Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта гьадисде: «وددت لو رأيت إخواني», – деген. Огь, нече де жаным гьасирет, нече де сюемен мени къардашларымны гёрмеге, деген. О заманда асгьабалар айтгъан: «أولسنا إخوانك يا رسول الله, биз тюгюлбюзмю дагъы сени къардашларынг?» – деген. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «أنتم أصحابي, сиз мени асгьабаларымсыз, мени къардашларым, менден сонг гелегенлер, мени гёрмегенлер, мени гёрмей туруп магъа иман салгъанлар, мени ёлумну тутгъанлар, шолагъа мен сагъынгъанман», – деген. Кимлердир шолар, къардашлар? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сагъынгъан бизге, оьзюнден сонг гетгенлеге, иман салгъанлагъа. Бизге сагъынып Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гёзьяш тёге болгъан. Бугюн биз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтагъанны юрютмесек, яшавну артындан чаба туруп, намусланы, яшавну алгъа салсакъ Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан, Пайхаммарны дининден, Аллагьу Тааланы дининден алгъа салсакъ, бизин кююбюз нечик болур шо къыйынлы гюнлерде? Шо саялы, къардашлар, бир болуп жамаат, гьайын этмеге тарыкъ биз динни гётермеге. Яшларыбызны тюзлемеге, мадрасаланы, межитлени толтурмагъа гьайын этмеге тарыкъ биз.